Chéko che réra Gerardo, che apellido Rodríguez. Ha ante la Dios-pe akonosévo che aiko va'ekue sin Dios, aiko asy va'ekue raka'e. Ha upéinte ko aju akonose la Dios-pe tuicha mba'e voi, añekambia tuicha voi. Atopa la añekambiaha che. Che ko che cuerpo-pe voi apilla voi la mba'éichapa avivi ko'ág̃a rupi aiko. Péro ánte che atende mbove la ãvango ijetu'u raka'e voi ñanendie. Chendie nga'u la ijetu'u ha ke che ndaikuaái jajapóva la ivaíva ra'e ko che ko heta mba'e ajapo la ivaíva. Ánte akonose che ko umía umi japoko g̃arãre ko aha apoko. Ha ha'úva ko la he'íva la ñe'ẽ la mba'e ajeno. La ñe'ẽ péva la guaranietépe amombe'úta peẽme la vaca ajeno che ha'u va'ekue. Che nanegai voi. Oiméva la Ñandejára upéva oiméva che perdona hína. Péro upéicha aju va'ekue akonose chupe. Oho va'ekue la heta tiempo oho va'ekue la pastor patrocinio oho va'erã opredika ore ha che natendéi. Ko'ág̃a rupi ha'éko la aju ajesape'a ha atendéma la ahávo la mba'épa la palabra de Dios la oñemombe'u, ahendu la pastor-kuéra jurúi, entéro hermano-kuéra, hermana-kuéra umi ajeahendu ojepredikárõ chéve. Ha ko'ág̃a che avy'a tuicha voi ko che korasõ umi ha'etévaicha oreko peteĩ mba'e la ñe'ẽ la mba'éicha la omombe'úta peẽme. Ha ko'ág̃a rupi avy'aiterei che aju ajejuhu heta pastor umíva, heta hermano-kuéra ojepredika chéve mba'éichapa ko múndope jaiko va'erã ra'e. Ha pe che akonose mbo'e la Dios-pe ánte ajebautisa ijetu'u va'ekue ndaikuaaséi voi mba'eve, amonda. Ha upéva ko'ág̃a rupi ajerure Dios-pe perdón. Añesũ aora, ajerure chupe, oimévango la che perdonáina heta che rembiapo vaikue. Ha chéko upéi ha'ete la ajúva ko ajebautisa rire, ha'ete la añekambia, añekambia voi che ha'e ajehechakuaa voi. Ha ke che che vicio va'ekue voi. Areko va'ekue pe cigarrillo dos cajas por día apita. Ha amokõ jave katu dos día entero voi amokõ ha aka'u. Ha upéi peteĩ vuéltape ajerure Ñandejárape Ajebautisa ha ni upépe che ndapovéi ko la vicio. Siempre akontinua apita. Ha peteĩ ko'ẽme ajerure Ñandejárape oipe'a hag̃ua chehegui pe vicio vaiete arekóva pe cigarrillo umíva. Che upéi apyta añeno añerrepenti acha ambyasy mba'éicha upéipa peẽ peju pemombe'u ore la palabra mba'éichapa javivíva ko'ág̃a. Ñandejárante ko la esegírõ chupe ha entéro mba'e ha'e ohupytykapa ñandéve. Ha upévare ko che ame'ẽ pe pastor patrocinio-pe avei. Ame'ẽ chupe gracia avei. La Rivera-re roho, osegi, entre la oúvape peteĩ ayudo ome'ẽ oréve. Chéve nga'u la ome'ẽ jey la ayudo ha enterove la Rivere, Riveraguápe ogueraha la herramienta, ogueraha la provisión, orreparti chupekuéra aja. Ha che ame'ẽ Ñandejárape gracia ha ha'e rupi ha che chéko he'i la ñe'ẽ analfabetoite, ha la Río Paraguay che vaqueano, ha upéva ko che he'íva mba'eichaite ko kóva ko tipo ivale arã he'i chéve peteĩ karai ahí. Entero cosa amanejakuaa, ndaipóri amanejakuaa'ỹva. Ame'ẽ gracia Ñandejárape ame'ẽ peẽve avei, péicha peju hague jepi agradece che peẽme. Dios mante ko la opagapa ñande he'i la ñe'ẽ. Ha ore ko roagradece la Sociedad Biblia peguápe oruhague la palabra de Dios oréve. Ha miante umíanko ore rolee avei ha roikuaa avei. Ha rome'ẽ chupe gracia avei. Siempre toreko fuerza. Tome'ẽ chupekuéra Ñandejárape poder. Agradeceterei ndéve.